うもこんにちは、ドロンコです。いやー、ついにですね、サンダージャンクションのトレーラーが公開されましたね。ということでですね、ちょっと新しい試みとしてトレーラーの反応動画っていうのをね撮ってみたんですよ。いやいや、反応動画とかじゃなくて公式のトレーラーをちゃんと見たいんだっていう方はですね、概要欄に公式のトレーラーのリンクを貼っておきますので、そちらからどうぞ。さて、この動画ではですね、ちょいちょいフレーバーとかにね反応しながら動画を見ていったわけですけれども、その様子をねご覧ください。それではいきます。おほほほ、ご指名とは希望。おお、喋ってんの王子か。おお、しっかり映像がある。これニューカペナの電車らしいですね。派遣で作られた、だから土建組の人らが作ったんかな。おお、こう、おお、いいねいいね。アニーね、今回から初登場の、プレインズウォーカーじゃないけど、それにね類するようなキャラクターですよ。ブラッカが生きてたんですね。なるほど。タイニーボーン、ちび骨ね。かわいい、めっちゃかわいい。でケランよ、初めてよ、動いているケラン。はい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 、青春写真のポーズですね。 Welcome to Thunder Junction、rowdy town full of outlaws and crime.Everything you'd expect in Magic's first Western themed card set. すべてが揃っている。Thanks to the Omen Pass, 合ってたよ、ほんまに。 Thunder Junction from all over the multiverse. いいね。 Used to be only special folks called planeswalkers. おー、セルバラってちゃんと書いてある。おー、セルバラなんだよね、さっきのね。I do mean everybody. で、フブルスプ。Things get rambunctious around these parts with so many travelers from all over looking to make their 牛 fortune. もおったらイノシシもおる。 Or take the fortune that someone else already made.Whichever's easiest. Either way, you best watch your step. そうそう、流れ物だらけなんだよな。最近見つかった事件ってね。Everyone loves a good villain, and Thunder Junction has no shortage of them. In fact, we've got bad guys from every plane you can imagine. 最初の方から公開されている画像ですね。 The leader of this group of miscreants is a troublemaker who's often on the wrong side of the law. Oko.He rustled himself up a crew of the biggest and baddest outlaws from across the multiverse for a heist he's planning. He claims it's going to be the biggest job on any plane. フォモーリボールト、フォモーリボールト。He's got a big mouth. そうよな、フォモーリ出てくるよな。イクサランの時に匂わせがあったからさ、これから絶対フォモーリが関わってくるんだよ、メインストーリーに。 Master thief and family man from the swamps of Urborg. If you don't watch your stuff around him, you'll find yourself left with nothing but your skin.And being a skeleton and all, スカスカの体になっていることだろう。スケルトンだけにね。She has one angelic eye. そう、エンジェルアイを持ってるんですよね。 That's about the only thing about her you might describe as angelic. She has a real bone to pick with, well, just about everyone. Sad thing is, she's the closest thing to a conscience in Oko's gang. エンジェルアイって作中で呼ばれてましたよね。 Next we got ブラスカね、待ってた。ブラスカですよ。 former guild master and currently one very dangerous Gorgon. I hear tell she's a double agent within Oko's gang, but don't know for sure. That's another thing you ought to know 二重 about スパ Thunder イ、 Junction. そうね。 Loyalty's hard to come なんか by. 理由なく王子に加担しとるわけじゃないよね。 Rakdos, the muscle. Maybe you've heard about his cult back on で、大 Ravnica. 騒ぎおじいちゃん。 The big guy himself makes pain circuses すっ look ごい like 嬉し regular そうやよな、この circuses. 顔。 Anyway, his reason for joining Oko's gang are pretty simple. 嬉しいんやろう He な。 just wants some entertainment. And by entertainment, I reckon he means beating the tar out of anyone め in ちゃめ his ちゃ way. 楽しそう。 If things go like Oko's hoping, he'll get his wish. いい場所見つけたね。 Nothing says bad guy like a wanted poster. こっちでもめっちゃ嬉しそうやん。 This new card style can be found on each member of Oko's crew. めちゃめちゃ嬉しそうやな、 Which ラクド brings ス。 us to a new mechanic in Thunder Junction we call アウトロー、 outlaw. メカニックなんだ。 Assassins, mercenaries, pirates, rogues, and warlocks are all outlaws.
They're not big on the そう law, ブリーチェ but ス they're 海賊もい big る on ん the だよね。 opportunities Thunder Junction アスラー、 offers. We got plenty more here. カードがジャケットから見えてたね。ブブルスープ。 Now that you got the lay of the land, you're gonna want to do what everyone else in Thunder Junction does. Come up with a plot. プロッ Cards ト of the plot mechanic can be exiled from your hand face up for a cost, and cast for free on a later turn. Convenient for those late game plans you might be hatching. Slick Shot Show Off is perfect to store on the side until later so you can surprise your opponent with haste and a power buff for all non-creature spells that come after it. クイックドロー絶対あると思った。ドロー、銃を引き抜くことです For ね。 instance, targeting your opponents, their stuff, and/or graveyard is referred to as a crime. クイックドロー Here's ね a。tip. Just because they're called crimes doesn't mean anyone will stop you from committing one. And in fact, でこれ悪事 crime よ。 pays. Free Strider Lookout allows こ you れ to は look at な the top 5 cards of your なかな library か when 熱い you メ commit カ a ニズムになり crime. そうなんだよ And pull な。 a land card from among them onto the battlefield tapped. Hard Bristle Bandit is a 2-drop that taps for mana and can be untapped each time you commit a crime はい once はい per はいは turn. いはい。 Mag to the Horde Master will あ tip you a お tapped マグだ treasure for committing a お crime. Turn in 3 treasures and she'll rustle you up your マグ very だ own カルド 4/4 ハイム red の Scorpion Dragon with flying and haste. マジでいろんな And とこ Gisa, か the ら。あ、でギ Hellraiser, サ。 true to her name, allows you to create ギ 2 サも tap 楽し 2/2 そうや blue and な black。zombie rogue メイン creature ストーリー tokens 読んでみて whenever くだ you さい commit a。めっ crime. ちゃね、 This mythic ギサ outlaw 可愛い not か only ら。 creates additional creatures, but she even buffs them 好き too. 放題やってる It's から。 no wonder she's got a wanted price on her head. Most abilities that reward you ス for ケルトン crime ゾン trigger ビロー only ドね。 once each turn, ちび but ボ a ネと single もシナ crime ジーす sets る感 all of じ。 them off. Fill your board with outlaws and you'll be in for a raucous time. In あ Thunder ー Junction, the cunning really can have it all. While you're here, why not go on a spree? スプリー。 Cards with spree はい are modal instant and sorceries that have a menu of 放 options, 題って each 書いて with あっ an たけど。 additional cost. The more you choose, the better results you get. The first option of Unfortunate Accident allows you to destroy a target creature, and you can follow it up by creating a 1/1 ピッ red カーみたい mercenary な creature 能 token. 力のやつで But す maybe ね。 you want your crime spree to be 追加 more コストを lucrative 支 and 払う。 less tying someone to the train tracks. The first option of Great 全 Train 部選ん Heist でもいいと。 untaps all your creatures, perfect for getting your posse together. Cast it こ during れ your もね、 combat 使い to 勝手 set が up a 良さそう second。swipe at the loot, not to mention your opponent's life total. Then you can follow it up with グレート buffing トレイン those ハイス creatures ト。 as they prepare for the heist. And lastly, to ensure まあ the スプリー success が of つ your いてる stick-up, カードは you get to ride マナコスト away の with 右上 new にちょろっ created と treasure プラスマークが tokens. ついてんのね。 Take your pick or choose all 3. That's the excitement of going う on a ん、いや spree. これは幅が Of 広いな。 course, once you finish your crime spree, you're gonna want to get out of Thunder Junction for a spell before all that law breaking blows back on you. You don't want to die standing up. What you'll need is something with a little giddy up. Luckily, we've got you covered. Mounts are creatures that 後ろで get a かかっ bonus とる if 音 you 楽 move よ。 to battle. And Saddle あ、うわ is an ability mounts ギタ have. ラグまでおる Tap やん。 any number of other おお creatures you control with total お power ー N or 君も来 more, たか。 and the mount becomes saddled until end of じゃあ turn. サリア Look そのまま out 乗 when り込んどったり saddling せ a ん mount is dangerous あ、でも as まあ the サリアは Gallagher アウトロー rabbit's っていう ride. 感じじゃねえも Great んな。 sacrifice comes great reward, so rider beware. And ギ speaking ト of ラグ things だ to け look か out for, な。 where else could Thunder Junction make a splash than on the frontier of the Commander battlefield? A new game experience ハ called イヌーン、 Bounties. ハイヌーン、 There ハ are イ 12 ヌーン。 bounty cards that are shuffled together ハイ and ヌーンっ placed て in い the う middle of 映 the 画があ table. るんですけれども At the beginning of the まん third まそれ turn, the 名 top 前に bounty 使われ card て is たね。 revealed. Each bounty lays out how you go about collecting the reward. The first reward creates a treasure token and increases each turn it goes unclaimed, right up to a maximum reward of 2 treasures and drawing a card. あ、 That's な a るほど mighty ね。 fine deal. There are some real scoundrels in these commander decks. If you ever wanted to play as nothing but the bad guys, the most wanted commander deck might be ラ right ザ for ーブって you. 書いてあった今。 This deck's got it all. So long as all doesn't あ、 include やっぱりこれ anyone オリビ you アなん trust や。 to hold your ice cream なる code. ほど。 It features いい mercenaries, ね。 rogues, assassins, pirates, and いやめっちゃいいな。 warlocks. Beat up your opponents and make a quick buck on the お way. ー Olivia で Opulent 今回は白 Outlaw も入って allows マ you ル to ドゥ create カラ a ーなんです treasure ね。 token whenever one or more outlaws あれ you かな、control エド deal ガーの影 combat 響で damage 白 to が someone. 入っ You た can then 感じ。 use that treasure to put 1/1 counters on creatures you control. あ、オリビアもやりたい放題やっとるわ。 In Thunder Junction, you're either quick or you're Ah. dead. Put 早 some 打ち giddy ね。 up and go in your そうですね。 step with the Quick Draw Commander deck.
西部劇は早打ちができなければ死ぬ。やっぱこうインスタントロッサリーをバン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 打っていくっていうのがその早打ちのメカニズムにかけてある感じかな。そうよね。バーンの動き方って早打ちっぽいよね。西部劇の打ち合いっぽいよね。It's not all violence and destruction out here. Well, yes it is. But there's beauty too. The desert bloom commander deck will make you feel like you're in the arid plains surrounding Thunder Junction. Use it to discard and sacrifice lands. A popular theme in brand new colors. Each land card in your graveyard makes Yuma cheaper to recruit.Yuma turns your excess lands into more cards. あ、そう。日本語やとユーマっていう名前だけれども、ユマっていうのも西部劇由来の名前ですね。地名やね。牢獄のある町の名前。で、ゴンティね。Grand Larceny is a black, green, blue deck that focuses on casting spells you don't own. いやー、マジでいろんなやつ来るな。With Gonti, the canny acquisitor, サンダージャンクシ whenever one ョ or ン more は of your 熱くねえ creatures か。 deals damage to a player, いい you can look ね at the top card of their library and exile it face down. You may play that card while it remains exiled using mana of any type. Gonti's ability also lets you reduce the cost of those spells you cast but don't own by 1. Getting to play your opponent's cards at a discount?Not a bad deal. お、王子とケラン。エンニオ・モリコーネの曲っぽい。ブブルスプが見届けに。キランザキッド。キッドか。なるほど。キランザキッドね。まあもちろん王子の息子だからキッドなんだけど、ビリー・ザ・キッド由来ですね。ザ・キッドってのは。ビリー・ザ・キッドは実在の無法者。ウォンテッドポスターが出ているってことは指名手配されているってことですね。ボーダレス版もいいな。マケランもな、片棒担いじゃってるからな。うわー、めっちゃいい。Every pack of Thunder Junction has a breaking news card, new treatment exclusively for crimes. There's one in every play booster, with foils appearing in both play and collector boosters. And we've also got textured foils of the mythic breaking news cards with a unique textured gloss varnish and black raised foil. You can physically feel the treatment on the card. These only come as a collector booster exclusive. はい、おもりボルト。これですよね。サンダージャンクション以降の話やと思うんやけども、おもりがどんどん関わってくるだろうな。ワンラストジョブ、ブーンボックス、はい、ダイナソー、ボルトボーンタイラント。このボルトから出てくるわけ？ザカマっぽいけどちゃう。イクサランさんじゃないんだ。ストーンフォージミスティック。これはだから全リカーから来とるってことかな。ストーンフォージでしょ。やっぱラクドス楽しそうなんよな。すんごい生き生きしてる。ラクドス見るたびに笑うわ。めっちゃ嬉しそうやもんな。いいな、フブリスプ。Otherwise, we'll see you on April 19th やっと来たよ。サンダージャンクション。サンダージャンクションめっちゃ楽しみにしとったんよ。西部劇はさ、ほら楽しみだよね。
はい、アショクね。 No one. ああおほーおーちょっとマジか何今の。アショクとジェイスが半分半分なっとったけど、ちょっと待って、ストーリーさ、日本語版しか読んでないのよね。海外版では語られた？めっちゃ気になるわ。嘘。まあいいや。まあこんなところで、はい。ちょこちょことね、またね、このサンダージャンクション、プレビュー期間もサンダージャンクションに関する動画を上げていこうとは思っておりますので、もしよかったらそっちの方も見てください。ご視聴ありがとうございました。ドロンコでした。それじゃあまた。